Ko tēnei, tēnei mea te Māori bilingual. Ā, ki au nei, kei te hē tērā kupu, te kupu bilingual. Nā te mea puta noa i te ao, ko te bilingual te putanga mai o ngā mahi. Arā, ko te tangata he, he tangata reo rua. Ā, ehara i te mea ko te akomanga te, ā, te wāhi reo rua. E tika ana kia, kia tautokohia e te akomanga te kaupapa, arā, ko te reo ruatanga, kia puta mai te tamaiti i tōna reo ruatanga. Ko, ko ngā mahi o te akomanga, ngā mahi e, e whakatinana mai i te reo ruatanga. Nā, ko te, Ko te tauira e whai nei mātou i konei i Manurewa East, ko tēnei mea kīia nei ko te simultaneous acquisition. E rua ngā, ngā huarahi kia, kia ākona ai te reo Māori me ētahi atu o ngā reo. I roto i ngā kura kaupapa, ka tīmata te kura ki te whakaako i te reo Māori te tuatahi kātahi ka tāpirihia te reo Ingarihi hei reo whakaako. Engari ko te sequential model tērā, engari ko te, ko te tauira e whai ana mātou i konei ko te simultaneous model, arā kei te haere ngātahi ngā reo hei reo ako. Koinā. Ko te tikanga i konei, ā, kia puta mai te tamaiti ahakoa nō Hāmoa, nō Tonga, nō konei hoki, ka puta mai taua tamaiti i tōna reo ruatanga, mā te huarahi o te haere ngātahitanga o ngā reo e rua, arā, te reo Ingarihi me te reo Hāmoa. ā, kia akona ai te tamaiti te reo matatini o aua reo e rua. Ko tētahi, ko tētahi atu o ngā whakaaro e pā ana ki tērā, e whakatauira nei e te, e tēnei, tēnei tauira a Jim Cummins, arā ko te iceberg principle. Nā, ko tēnei motu tio, e rua pē ngā maunga e kitea nei i runga i te mata o te, o te moana, engari kei raro iho ko te tino puku o, o te motu. Kei reira ngā ariā, ngā, ngā rautaki, ngā mōhiotanga katoa e noho ana kāre e kitea. Arā, ko, mehemea ka taea e te tamaiti te, te tuku pātai ki te, ki te rapu māramatanga, e mōhio ana hia te huarahi kia pērā, arā, kei raro i te, i te mata o te, o te wai tērā kei roto i te, te puku o te motu tio. Um, mehemea mōhio ana ia ki te mahi i tērā mahi i te reo Ingarihi, ka, kei te mōhio hoki ia ki te reo Hāmoa, ki te reo um, uh, Māori, ahakoa te aha, um, he, he rautaki e pā ana ki ngā reo e rua. Nā, koinā te, uh, te, te tino mātāpono whai ana mātou i konei. Ko te whāinga i konei, um, kia, kia whakatakotohia, kia whakatinanahia tētahi hōtaka mahi i roto i ngā wāhanga katoa o te kura, ā, i roto i ngā wāhanga reo katoa o te kura, kia puta mai ngā tamariki uh, o konei i, i ngā reo e rua, e toru pea, um, ahakoa te reo. Uh, ko te reo Ingarihi tētahi, ā, ko te reo Māori, te reo Hāmoa, te reo Tonga, ā, te reo tūrua, i ētahi o ngā wā ko, ko aua reo ā, ngā reo tuatahi. Engari, te mea nui, kia puta mai ā, aua reo e rua. Ā, me mōhio ngā kaiako me ngā tamariki he aha ngā mātāpono, ngā pūtake ā, o ēnei whakaaro, ā, kia pai ai ā rātou mahi, ngā mahi a te kaiako, ngā mahi a te, te, te tauira anō hoki. Ā, nō reira he, he mahi whakangungu kaiako, ā, he mahi whakangungu tamari, tamariki, he mahi whakangungu mātua ā, te tino, ā, te tino kaupapa i konei mō ngā tau e ono pea kei te heke mai. He tino harikoa te ngākau. ki te rongo i te reo Māori e rere ake nei i roto i taku whānau. I te tuatahi ko au anake e kōrero Māori ana, engari tipu mai ana aku tamariki i roto i ngā kura kaupapa, i roto i ngā kura rumaki, kātahi ka, ka tino puta mai te reo Māori i roto i a rāua. Tino kaha taku tama ki te kōrero Māori ki, ki aku mokopuna. Ināianei, tino, tino kō te ngākau ki te rongo i ngā mokopuna e haramai ana ki au ki te kōrero, ā, ka huri rātou ki te reo Māori i te tuatahi. Nā, i te tuatahi, ko au anake, kotahi te tangata i te whānau kōrero Māori, nāianei, tahi, rua, toru, whā, rima, tokorima ngā tamariki, ngā tāngata e kōrero Māori ana i tēnei whānau. Ā, he, he pai tēnā te whakatutukitanga i te moemoeā. Nō reira, ngā mihi ki a tātou.